Дорогі браття і сестри, привітуємо всіх тут на tej божественній літургії. Ich begrüße alle ganz herzlich, alle Anwesenden hier in diesem Gotteshaus. Zaprezentujemy Wam kawalczyk naszej lękівської kultury, która przyjechała na to święte dla nas miejsce razem z nami. Brany wspomnienia wjaznia Teofila Kuryłu. 18 вересня 1914 року, п'ятниця. О 10 годині ночі прибуваємо до міста Градц. Великі такі будуючі моменти в нашому житті, коли можемо бути на місці таким мучеників, на місці, де лежать кости тих мучеників Талергофа. Daj Boże, dobry dzień na wszystkim. Szczęścia. Pozwólcie, że w imieniu Komitetu Talerskowskiego złożę podziękowania. Вернути з Америки і прошу я вас, коли ви їх арештованого в 14 році. I możliwość zabrania głosu na tym miejscu, gdzie 110 rokів тому moi предки i nasze lemki rusnaki stradali. I w Talerhofi, nie wiem na krov tam kto lata, no i w sercach naszych все ostane pamiątka wiecznej świat. 4 września 1914 roku rozpoczęła się tutaj przywózka tych naszych lemkiów, tak naprawdę zebranych przez totalitarne swarni wielkich narodów, że tak można powiedzieć.